Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra duizon Rohingya bái boin, añí aijja onorar samne aigí goi ekkán beci important, ziín niki ze word gán sára, ze hotá gín sára, aijja añí ziín onorare foraito sair, ín sára English hotá hoón gán muckil, namumkin, mumkin edde noó. Toóu aijja añí ki foraiyum hoilé, grammar or sobse ziyada important zoruri tense. Tense mane ki? Tense or hoó dhoilla asé. Añí incállah onorare part part foraiyum. Toóu aijja óile añára saiyum de, aijja óile añára day one. Zennor ki añí tense full course day one aijja. Aijja day one saiyum de añára day one or mazé aijja tense kiyóre hoó de, tense kiyólla estemal goré de. Toóu onora video gán tani tani no saiba, fura saiba, beci lamba no óibo. Añí short gorí onorare buzái diyum. Incállah añí day two yó anim, day three anim. Tense zetodin hótom no, etodin añí incállah onoralla lesson ókkol tulat tákim Facebook or mazé. Añár loi connection tákiba onora, hár uggwá báiyore share goríba. Toóu onottú zodi agottún iín kessú buzí no faror, course ibár nam diyé uggwá book banaiba, book banaibar mazé lekí eriba. Ar onottú zodi ar kessú saito mone hoó, video gán save gorí baad me saiyó, yían sai felo ono. Kiyólla hoilé, fonná foribecót ekkán saite, mani yían sailé arekkán saito mone hoóbo onottú. Yíanolla cúndor gorí onorar faidalla lekí loiba video gínoré. Toi beci deri no óite cúru gorí diyum. Toi hár zone hoó de grammar or mazé sobse ziyada agottú añárattú tense saá foré. Añára tense ki saiyum? Tense, tenses, ibáre hoó de tenses. Tenses añárar dahá, tense añárar dahá time edde hamoré. Añárar dahá de time edde hamoré. Mesal, hon time ot ham hoddúr óiye, hon time ot ham hoddúr óiye. Zeilla niki time hoó dhoilla asé, tin dhoilla asé. Past, ziín niki añí ham gorí felilam, past mani añí ham gorí felilam de, añí hailla bát háilam, añí hailla hoor kinto gilam, añí hailla fonná foráilam, añí hailla video banailam, hailla goijjílam de ham ín. Ínoré añí hoiyum de past hoiyum. Toóu añí yala ki goráidde, añí ya video banaidde, ya añí fonná foráidde, ya añí bát háidde, ya añí lekídde, ya añí shopping goittó zaidde, ya añí hoor finídde, ya añí lekáidde, ya añí buzáidde, ín beggún ki añí hon gorídde ham ínoré añí hoiyum de present. Cúndor gorí buzíballa onora kucíc goríba. Añí gorí felilam de ham ín, añí uggwá student accílam, añí Bormát accílam, ín ógiyoi. Añí ehón horé, añí ehón uggwá fonná foráidde, añí ehón Indiar mazé, ín ki present. Añí example daháiyum onora beggúnoré. Future, future mani añí háiyum de, añí loiyum de, añí zaiyum de, añí goríyum de, ín beggún añára ki hoiyum? Future ore hoiyum. Toi añára buzí faijjí de, tense añára estemal gorí de time olla, time ore daháibolla, arekkán estemal gorí de añára cómore daháibolla, hamore daháibolla, work. Arekkán añára work. Work mani continuous. Añára hon cómor mazé, añí zodi past or mazé honó ekkán ham gorát táki, mesal, añí giya hailla añí ham yían gorát táki, hailla añí fonná forát tákilam. Añárattún zodi éilla hoito mone hoó, añárattún zodi hailla añí ham yían gorát tákilam, continue hoiyum añára, ham yían gorát táki, mogor work. Present mani añí ehón. Ehónor mazé zodi añáttu ham ekkán furassak no, mani añáttu fonná foráiya no, añáttu leikká no, añáttu aijja shopping goijjá no, zeilla ziyán ók ham adúra ham táki, incomplete ham táki, yíanoré hoiyum de añára indefinite. Time zeéttu ók goi, yían endilla tó ói faribó, present ó ói faribó, yían past ó ói faribó, yían future ó ói faribó. Tin yíanor mazé zodi ham incomplete táki ói, yíanoré añára hoiyum de indefinite. Yían ham. Tar ekkán perfect continuous. Yían tó arekkán no hoó, perfect mani ham ógiyoi de yían. Yían añáttun past or mazé honó ekkán ham ógil goi perfect. Yíanoré añára daháiyum de perfect. Añáttu present or mazé añáttu hon fonná foráiya ógiyoi, añáttun bát háiya ógiyoi, añáttu leikká ógiyoi, tóu añára perfect hoiyum. Tóu perfect continuous kiyóre hoó de? Perfect continuous mani, mesal, onottú ham goijjá ógiyoi aró gorór. Onottú ham goijjá ógiyoi ar one aró gorór. Tóu ínoré hoó de perfect continuous tense. Toi aijjalla añí mani ude cúruwat goijjí de aijjalla eddúr. Onora video re hámaka share goríba. Toi añár course ibá onora hámaka video gánore bicíttu bicí báiyaindóre share goríba. Ar onora hámaka follow gorí diba. YouTube or mazé zai bade nam yián search gorí YouTube or mazé yó cúndor gorí saibálla Rohingya English World. Onora zodi YouTube or mazé nam yián search goille, YouTube or mazé añár channel lop faiba, YouTube ottu zaiba de subscribe goriba, YouTube ot saiba. Onora beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.